Rideng along thangta ave pulo tangte tangka maha kave pen chenglok meeting le dunji pusi ta un-elo. Apotsi pini abangke neli matha-etlo, ajat pen le klemji seta ruling along dodunde pute neli klem thekthelo pu matha pensi ruling party along kevanglo. Lasi ning chethelo, alanglitum pen seta neliphan seta nanglangponpo pusi ning chethelo he. আজি দুই বিধানসভাৰ সমষ্টি, বোকাজান সমষ্টিৰ লগতে হাওৰাঘাট বিধান সমষ্টি, এই দুই বিধানসভাৰ সমষ্টি আজি নিৰ্বাচনী প্ৰচাৰ সভাত আমাৰ মাজত উপস্থিত লোকেল MAC তথা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ EM Richard Tokbi ডাঙৰীয়া, লগতে এই সভাত উপস্থিত থকা ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি দলৰ সভাপতি ৰলেন কিলিং ডাঙৰীয়াকে আদি কৰি কাৰ্যবাহী সদস্য তথা আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি দলৰ বিভিন্ন সদস্যবৃন্দ, লগতে এই সভাস্থলীত উপস্থিত থকা আগন্তুক বিধানসভাত এই দুই সমষ্টিৰ পৰা বিপুল ভোট দিবলৈ অহা মোৰ মৰমৰ আই মাতৃসকল, দাদাসকল, সকলোকে হাওৰাঘাট বিধানসভাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ হৈ মই আপোনালোকক আন্তৰিক আৰু kardom যাচিছো। Kadokave aphanta ning akrong pen kardom pajirilo don marli atum. Pini ke ning arongpiklo, nanglitum kadokave laso ahin tumi non kevangji ke ilitum longpho sita Bharatiya Janata Party aparty si hai longpo pu. Pini ke hei supi tu ami, hei joi supi ami dekha paichu. Pini laso picture ilitum thek manlo. Lasi neli pini Howraghat along kedo-an, kepuri-an arat atum aphanta neli nanglitum kadokave aphanta non kevangji election along nanglitum ongdung avote pen abangphutin tame hil tame nangpiponpo pusi neli ning aklong pen nanglitum aphan choro don marli atum. Lahai pini neli Bharatiya Janata Party along ticket kelongdun athepi alam abang ke lahailo, kedamtang ningkan hini bak dolo Bharatiya Janata Party kaprek kaprek agency atum pen survey nangkorilo dak. Komane abangphu nanglitum ahin pen sita je amuka Teron asangho aphan jongsi non ephong ticket piponlo pulo tangte alangli ke rat ahirjume longji pu nanglitum komane konane along kaningjepon. Laso survey pon atengsi pini neliphan ticket hangdunde pina bang sitame pini Bharatiya Janata Party atum neliphan isi aning kachethe abiswas lapen nanglitum aphan ning kachethe, laso ajoine si neli pini ticket kelongponlo don marli atum. Lasi ning Party, BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang chiti pati nang ma? Pati nang, pati nang. BJP hai lo ma? Hai lo, hai lo. BJP hai lo ma? Hai lo, hai lo. Team Karbi Anglong zindabad. Zindabad, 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 zindabad. Zindabad. Bharat Mata Ki Jai. Bharat Mata Ki Jai. Vande Mataram. Vande Mataram. Pini joint election campaign rally along itum kachinghon nai lapen Rongkhang LAC a-candidate MLA kevangji election ahut itum Karbi Anglong Autonomous Council a-senior kai kami dua bogri anak bang kachinghon lapen kai kami itum aphan ason ason development dan abangphu kachinghon Doctor Tuliram Ronghang akhai. Pini itum along BJP District Committee a-President Roland Killing akhai, MAC do-an lapen itum Howraghat LAC kachinghon Lunsing Teron, EM dobomlang lapen BJP pen ketodun a-candidate Teron Sangho, Lapen dak booth chairman pen chenglok BJP aphan kachingthon akorte ingjir, iphu iding pen chenglok, local committee president secretary, Sopti Kendro pen chenglok 25 polling station ado-an atum an BJP aphan kachingthon atum akorte do-an aphan sitame neli ning kangsam BJP kehai akardom kardom kardom. Pini nanglitum aphan dak laso joint election campaign rally along itum manpeng alohi Doctor Tuliram Ronghang alangli pen itum aphan jumesen jumesen alamthe nangtum arjulongpo. Alangli ning kechethe lapen itum aphan alangli nangthan tekangpo. Lapen Duarbagori arat aphan kachingthon pen ajok nangtum pini ongdung amuluk kapachetong lapen keklem kedam bangphu kadokave sitame neli ning kangsam pen nangtum aphan tengpolo lapen neli welcome lo pini. Kadokave aphan sitame itum penang an jumesen jumesen alamthe itum arjulongpo. Lapen nangtum ning aklong ketame chipitu, ning arlo chipitu, kevangji 9 April arni, Pidong Nirarjan along itum vote jok pensi itum ako BJP sorkar Assam along pavangsi Himanta Biswa Sarma aphan Chief Minister pavangvek nangji. Ako ba! Ako ba! Himanta sorkar! Ako ba! Himanta sorkar! Vande! Mataram! Vande! Mataram! Bharat Mata ki! Jai! Bharat Mata ki! Jai! Itum alam nangchetongdun abarim Howraghat LAC constituency, Howraghat LAC along abarim MLA, Edward Singh Ronghang alangliphan, nelitum Duarbagori LAC constituency aphan man ahin pen, man ahin pen pasi alangliphan men tara bojilo, nelitum niyan sari pasi, man kedo Karbi Anglong lapen nelitum pen, aman pen alangliphan pi bojilo. Alangliphan ma, Rita le Panita, secretary, Duarbagori LAC. Kutuk. Lapen nangchetongdun, Honorable MP, 6 ST Parliamentary Constituency, man kedo, akai Amarsing Tisso alang phaskare, Duarbagori LAC Constituency, BJP aphan man ahin pen, man kedo Karbi Anglong lapen BJP aphan man ahin pen. Rideng along thangta ave pulo tangte tangka maha kami pen chenglok meeting le dunji pusta un-elo. Apotsi pini abangke neli matha-etlo, ajat pen le klemmi seta ruling along dodunde pute neli klem thekthelo pu matha pensi ruling party along kevanglo. Lasi ning chethelo, alanglitum pen seta neliphan seta nanglangponpo pusi ning chethelo he. Lasi pini APHLC pen abang neli BJP along pini pen ning aklong pensi join dolo. Lasi kevangjilang MLA election along setame un-an pen cherapdunji chetodunji aphansi tebok tebok helo. Lasi neli kecherapdunji aphansi pini election aphrangsi neli vanglo. Bang ko-an nangtum pini vang? Neli along pen ini ke bang 52 kevang. Pini he ho? Oh, amatsi Diring pen dolang, amat Diring asor abang pini hala Biya dokok, la nelitum a-president abang he. La PS president abang. APHLC pen kevangji do-ik olang ma? APHLC pen kevangji dolang, la non muthe neli ta kedamji apor avedetlo, un pen van kachingki unsi chevang unchot ko he. Seta kelapji ta neli ok pram me-o-e. Tangte nangli poisa ajoine ma nangli ahok? Neli poisa ajoine pu ke kalilo, majok le vang seta lake party rat asai keklemji pulo tangte tangka aphan matha rong te rat aphan keklem pulo. Apotsi lake rat akam klemji pulote ahok pen nangli klemdun, nangli tangka ta longpo seta klemdunde, dunjui pen ta nangli dodunjui pen ta nangli kedun akok. Lasi kedunlo pote ning aklong pen kam ta klem nangpo neli ahin pen kipu abang lalo. Kedamtang arni abang Dolamara kam sami BJP asong klem chokche pu pathan atum metheng tok-orkai pen kachesong tame do. Tangte la pini apor abang ke nangli la BJP asorkar along chepakdundet ke nangliphan tangka pen nangkepai lo koma, mate nangli methang junjung le aphan chok. Labang ke neliphan komane tangka nangpipo pu le nangkehang lapu ta kali. Neli methang jongjung si neli ning kangsam pensi local MAC lo, taho VDC chairman lo, ik Sarkoi Rongphar kehai la, ik atum pensi mehe la town committee chairman Robinson Terang, alanglitum pen che contact si neli, amatsi sar aphan nangpachetong tha pusi sar along nangchetong paprang lo, lasi pini abang ke arnisi si join lo he, seta pini abang monit chevan lo, lasi pini join lo, next sitame mo hiri Dalamara along candidate welcome doji pusi pu la, oso sitame neliphan nangpachetongdunji monit jongsi do pute kachevanji aphan ta apor nangpilo he. Tangte nangli kedamtang apor abang ke BJP sorkar chokche pusi metheng chom otan ahut nangli kehang ketaram. Dei, hala social media pa umplup. Tangte laso aphrang ke nangli BJP atum keklem kedam akimi thekdun longledet ma? Halaso alam abang ke opposition party pulo tangte lake kedobom asorkar ruling atum aphan ke majok setame lake sorsarpo. Ajat pen setame kecheklem chokche punot kedam chokche pu pen chenglok seta lake sorsarvek pu majok. Neli puta ke la matutin ta lapulo. Non nangli kopi akemang lo la BJP along kevangji ke? Kemang mane neli abang ke la non keba parliamentary la non MLA election ahut jongsi pahaidun thek pulo tangte mo eson bak akerap longdunji ma lapu le. Non ma nangliphan nangkechechakluk ason dolo ma avela? Neliphan nangchechakluk pu abang ke non ta ave. Ahok alam pudak sepan pen neliphan tangka pu seta nangpipelang non ma ke. Kam jam kado kam jam pu seta non ke election period lake kam ke non ke klemdunlo majok ta chini. Lasi nangchechak seta neli ta bisat selo ba, tomane seta lake non ke kam pu seta bisat selo mati dei. Lasi neli abang ke lahai pahaidunji aphansi bor-idunpo, haidetlo pu tangte neli kehangji ajakong dopo. Neli methang a-PS pen chenglok seta ke pahai aphan bor-ipo, kedamtang seta mi remdet remdetlo. Ate lake APHLC dolang ma? APHLC avelo pu abang ke puni seta la ajar party seta asap sap ke lake dolo. Majok along seta avepin pu ke pulo mati. Lasi opposition party ke asap sap ke donangkokpo ba dolo lake. Kevang kelang MLA election Bokajan constituency ke lake APHLC ke lake chances dolang ma? La abang ke ilitum non abang ke Bokajan abang ke hiri isi abang ke alliance dokok aputhak apot akhai Roton Engti aphan seta inut banghini atum aning kedokde abang do. Lasi kehaiji aphan abang ke chance avedet tahai he. La abang ke un-edetji. He Roton Engti kehai aphan seta aning kedok abang kom.